Puilano khapang takhuk tei bukhuksong chini Kok TV ni koktwma joto lamsogo koktwma rok wngkha 45 Kamalpur Block Committee ni Secretary Pranat Debbarma ni twidulmung bai tini Durai Samrai Sora o tini kaisa joining program wngkha Tipra Mothani. O Tipra Mothani joining program bo phai manjak kha Khowai Political District ni President Topon Debbarma tai Tipra Mothani Warrior Pranajit Namasutro tai ex Durga Chomoni Block ni Chairman Kumar Halam tai TWF ni District Member Binota Debbarmano khobwi tai Tipra Motha YTF tai TWF ni joto adongsong thangwi manjakha tinini o joining program bo. Joining program bo tini BJP IPFT yakarwi tini Tipra Motha o join khaikha, 22 family, 63 voter tini Tipra Mothani bana romphaikha BJP IPFT yakarwi. Naitongdi choyakarwi puila sing paitha jora o mangpili no. Durga Chomoni ni siming chini Kok TV ni koktwma thumwi rohornai Birjoy Debbarma ni report chini Kok TV. Sorna Debbarma, tai TWF President Kamalpur ni Rumin Darlong, tai tini jara hatani ijoin suak. Chini Honorable Ananto Debbarma sir, bobo phainani bagwi belai kheno paitogwi tonglaimani. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tini BJP IPFT yakar phaino chwng khabai khubai lamsogo. Tini BJP IPFT yakar phaino chwng khabai khubai lamsogo. Tini BJP yakar phaino, IPFT yakar phaino Tipra Motha para romna chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Bubagra. Tini 45 Kamalpur Bidhan Sabha ni under o je Durai Samrai Sora o, oro IPFT tai BJP milioi, 22 family, tai voter wngkha 61, 62 voter tongo. Oro ruling tong twtwi no, ruling tong twtwi no, ruling no jakarwi je tini chikon ekta Tipra Motha dolo phai. Abo tamni bagwi phai hinmale o phainairok poriborton wngkha, jati no hamjago. Jati no hamjakma bagwi nini ruling o bibinno facility tongo. Facility tong phano, o facility buini bagwi se, bongni bagwi. Aboni bagwi chwng bai samil wngkha tini, tai 22 family, 61 voter, taibo chwng khna kha, taibo phainai. Aboni bagwi Tipra Motha bathai, daily no joining wngnai, daily no joining wngnai. Chwng kaisa khwnajak, kaisa social media o kaisa MDC eba Bidyut Debbarma, hai phano bini seat kwrwi o phano bo kaisa khoroksa MDC, bo Tipra Mothano yakar thamare bahai aboni reaction. Mister Bidyut Debbarma ani no friend, bo actually Tipra Mothani MDC ya. Abo nominated MDC, governor appointment. Abo actually BJP ni MDC. Bo phaikha, bono sungsidi noro. Bo phaikha tamni bagwi phai, abar bo thangkha taisa dolo, tamni bagwi thang. Ang request khaio songbadik media rokno, bono no sungdi. Social media no bai tamo khai chwng Tipra Motha phaimani karon khe chwng thansani lama o mane khai bubarani lama o phaimani. Tamo khai chwng agi bo IPFT phai tongo. Tamo khai chwng agi bo Tripura ni thanai tongo, hwnkhe tabo Greater Tripura no chwng asroi phaio, tamo khai abo bai Tripura ni bai Greater Tripura no to kuno pharak kwrwi, tamo khe chwng bubagrani je nahamung no chwng thansani mari nahawi chwng bubagrani bana lam phaikha, tamo khe Tipra Motha o chwng join ni phaikha, tamo khe abo sono. IPFT tongphuru bo post o tongmani no? IPFT tongphuru khe ang khe Anchal Secretary tinta bisini twi tongo ang. Hwnkhe Lambuksara, Srirampur, tei Durai. O takhukni mung hwnkhe? Ang khe Vivekananda Debbarma. Hambai media person rokno. Tini chwng Durai Samrai o joining program o tini nukha, 22 family, 61 voter o chwngno hamjagwi phaikha. Chwng yachak sokha joto pale mole khlaiwi. O Durga mo amani yak hinsama hwnkha khai. Durga mane 10ta yak. 10ta yak hwnkhe chwng joto samungno chwng khai mano, al simi se bai maya. Hwnkha khai chwng tam maya tongba, phaidi hwnkha khe chwng jotono mano, chwng phan sotorwi chwng bwchai mano. Erpore chwng bwrwi rokbo tabuk bwswkango nuk tongo, jara Anganwadi didimoni, ASHA kormi rok, chwng bwrwino bole joto. jotono bwrwi. Borokno tabuk istihar rikha tei kaisa tamo hinwi Narendra Modi tini tabuk chini Tripura o Manik Saha mukhyamantri chawi bo tamo istihar rikha tabuk. Agini istihar bo puron khaimiya, tabuk bo teisa istihar rikha January maso hwnkha kai bongni bata 27,000 klai bata barinai hinwi borok sajak. Kento abo kuno dino wngmaya, kuno dino wngmaya abo vote election phaikha kakai borok istihar phunugwi jonosadharonno bibranto khnangwi chini jonosadharon je grambasi tongnairokno jotono no bibranto khaina bagwi borok ekta istihar phunugwi phaio. Narendra Modi phai tam saka chini Tripura o hira mukta phaikha tak Tripura tabuk wngkha. Duko chini hira mukta chini gram sok gramni lama se tabuk swnam rimaya ko. Tabuk sanai kaisa chini Lambu, Poschim Lambuni lama thanai December, September o khlainai hinwi joto kok rijak, tabuk bo lama wngya. Tamni bagwi wngya, joto kisi bongni thwngwi tongo chwngno thwngwi. Chwng rajniti bai tei thwngjakya, chini ha dophani bagwi chwng bwchakha, chwng bwchanai tabuk bwrwi dopha wngthung, chini cherai khwnaino chwng lama phunuk kwlangnai, chini hano chwng tam khe narwkna bagwi busuk bwsano chwng joto lama sidi kwlangnai. Obo se chwng tabuk chini dorkar. Oboni bagwi chwng bwrwino bwswkango rio, chwng bwrwi tam khlai maya tong, bwrwi joto kisu khlai mano. Tabuk o Durai Samraini bwrwi rok nang sana muchungo. Chini bwswkango thanai 2-3 mas ni age kaisa rape khlaijakmani kok nang kisa ulek khaina muchungwi ma sanai. Tini chwng bwrwi rok tam khlai maya tong, bwrwi wngwi tong. Bini saichungni bagwi sara Kamalpur, Kamalpur sub division hor chwng thangkha. Bo tangwi bo soti nari hwnkha khe, bo tangwi tini aphai wng tong. Phaidi hinwi chwng bai teibo logi rina nangmani, bo tini tangwi logi riya. Kisu kisu hala hali o je gotna wngmani, Durai Samraini bwrwi rokno bisi dukan pat khaina bagwi swkang thango. Tamni bagwi thang, tam bagwi thang. Chwng jit nangwi se tongna nangano, jit nangwi se phunukna nangano. Tamwi borok khai sapta khonya sani no bazar achugwi nang. Chini bazar kwrwi da yango tei gana gini bazar kwrwi da, bazar chana hwnkha khai bongni jaga simi chwng bazar khaimiya. Chini bo chwng bazar khaiya nango. Chwng khlai si tongo. Chini bazar chwng khlai, o jaga no chwng joto kisu chwng bebsa banijyo khlai chwng chai mano. Tei bwrwi ta bwrwi mane no soti nari, tangwi soti nari, Durga ama hinjago. Durga, Durga rup khlai chanai, Lokhi rup khlai chanai, Saraswati rup khlai chanai, Kali ma khlai bo rup khlai chanai. Abono hino Durga ma. Durga mani 10ta yak, abono hinjago. Chwng jotono nukung hukung samloknai sabo bwrwi, nukung hakung samlok tongwi, chwng elakano bo chwng twi tului hamjagwi joto bai tongna nango. Abono hino motha kaisa. Tam bagwi Tipra Motha hinwi achai. Chwng joto kisu sorkarni joto tal bahana nukjak, sijak, tabuk nuknani bebak.